Елчӗксем ача садне юсаса ҫӗнетесшӗн, Вӑрмарсем культура ҫурчӗ пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Шупашкарти нумай ачаллӑ Николай Кузнецова вара уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче коммуникаци ҫукки пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхне черетлӗ йышӑнура тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем. Чылайӑшне вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама пулнине каларӗ Михаил Игнатьев. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсемпе республика ертӳлӗхӗ тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ вӑхӑта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнмалли кун тесе палӑртнӑ пулин те нумайӑшӗ халӑх ыйтнипе ҫула тухать. Вӑрнар районӗнчи Пӑртасран килнӗ Людмила Никитина ялӗ пысӑк, ҫамрӑк чылай, ҫынсене клуб ҫукки кулянтарать тет. Ҫавӑн пек пысӑк ялта клуб ҫуккӑ пирӗн. Пирӗн шкулта анчах актовый зал. Пӗтӗм тӗрлӗ мероприятисене эпир ҫав шкулта актовый залра ирттеретпӗр. Поселенине ултӑ ял кӗрет. Пирӗн Пӑртасӗ самый пысӑк ял шутланать. Унта 1300 халӑх ҫын пурӑнать. А самый Пӑртасӗнче пурӑнать где-то 900 ҫын. Михаил Игнатьев клуб тума хыснаран кирлӗ чухлӗ укҫа уйӑрасса пӗлтерчӗ. Вырӑнне пӑхса пулсассӑн, ҫӗр участокӗ пур пулсассӑн, газӗ пур, шывӗ пур, пурте пур. Клубне практически ҫур ҫул хушшинче туса пӗтерме пулать. Ҫавӑнпа та вот пӗрремӗш кварталта 2020 ҫулта укҫа пӑхса хӑварнӑ тӑрӑхан эпир Вӑрнар районне укҫи паратпӑр. Сивӗсем пуҫланса кайиччен вот сентябрь уйӑхӗнче хута ямалла тесе калаҫҫӗ. Вот лайӑх чипер йӗркеллӗ пурте ӗҫлерӗҫ пулсассӑн тӑрӑшса. Шупашкарта пурӑнакан Николай Кузнецов нумай ачаллӑ ашшӗ. 5 ҫул каялла вӗсене Муркаш районӗнчи Чурикасси ял ҫывӑхӗнче ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Эпир ӗнтӗ унта сразу пӗрремӗш кунтанах ӗнтӗ тытӑнтӑмӑр ӗҫлеме ӗнтӗ ҫав ҫӗр ҫинче. Уже мунча лартса хунӑ ӗнтӗ, унта комната отдыха замерили, этот все умыщи лартнӑ ӗнтӗ. Теплица лартса хунӑ, весь пӗтӗмпе ӗҫлетпӗр, заборпа огородить тунӑ. И ӗнтӗ тоже пире интересует ҫавӑнпа вопрос. Свет ҫукки вот. Хуларан инҫе мар, ҫулӗ юнашар, анчах та ҫемьене коммуникаци ҫукки чӑрмав кӳрет. Михаил Игнатьев ыйтӑва вӑраха ямасӑр уҫӑмлатасса шантарчӗ. Пӗтӗмпе ку тӑрӑхра 290 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ-ҫке. Елчӗксем вара 1977 ҫулта хӑпартнӑ «Солнышко» ача садне юсаса парасса шанаҫҫӗ. Халиччен ӑна тӗпрен юсаман пулнӑ, ҫавӑнпа та вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Проект хакӗ 11 миллион ҫурӑ. Пурте йӗркеллӗ пулсан ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗчӗккисем ҫӗнетнӗ ача садне каясса палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика ертӳҫи аякран килнӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене тимленӗ май вырӑнти ӗҫ-пуҫ пирки те ыйтса пӗлчӗ. Калӑпӑр, ялсенче ҫӳп-ҫаппа хытӑ каяша пуҫтарассине еплерех туса пынипе общество транспорчӗ мӗнлерех ҫӳренипе кӑсӑкланчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Здравствуйте, Юрий Гумболдырев.